Бухари, Муслиман сахьихь чохь деана-кх Делан Элчан къамел, Делера салам-маршалла хилла цунна. Аьлла-кх цо: шу кхоллар вовшах кхета шун ненан кийрахь 40 дийнахь хин тӀадам хуьлу цунах. Цул тӀаьхьа деца цӀий хуьлу цунах иштта 40 дийнахь. Цул тӀаьхьа жижиг кусок хуьлу цунах иштта 40 дийнахь. Цул тӀаьхьа АллахӀ Дала малик дохуьйту цунна тӀе. Цунна чу са кхоллуьйту АллахӀ Дала. Омра до-кх диъ хӀума дӀаязде олий, диъ хӀума дӀаязде олий омра до АллахӀ Дала. Цо йоккхур йолу хан дуьнен чохь, цо йийр йолу Ӏамал, цуьнан рицкъа, иштта и декъала хир валахь, декъаза вер валахь дӀаязде олий. ДӀаяздина ду-кх хьан рицкъ. Хьо хьайн ненан кийрахь волуш дӀаяздина ду-кх хьан рицкъ. Бакъдолуш, хьо оцу ненан кийрахь хилале дуьйна дӀаяздина ма ду хьан рицкъ. АллахӀ Дала ма боху шен пайхамаре, Делера салам-маршалла хилла цунна, сахьихь долчу хьадисашкахь: АллахӀ Дала халкъийн макъадираш, массо а хӀума дӀаяздина-кх стигланаш, латтанаш кхоллале 50 000 шо хьалха.